O'i gwreiddiau dwfn mewn iaith, cerddoriaeth a meddylfryd arloesol, mae Machynlleth wastad wedi bod yn fwy na thref. Mae'n fan cyfarfod, croesffordd syniadau, cymuned fach gyda dychymyg byd eang. Yma, dydy diwylliant ddim yn cael ei fewnforio. Mae'n cael ei dyfu, ei siarad, ei ganu, ei adeiladu, ei drafod a'i rannu. O Senedd y Waun Glyndŵr i artistiaid, gweithredwyr a chymunedau heddiw, mae Machynlleth wedi bod yn siapio stori ddiwylliannol Cymru a thu hwnt ers tro. Yn ein tirweddau a'n strydoedd, ein systemau bwyd, ein gwyliau a'n mannau ymgynnull, mae diwylliant yn byw yn y bob dydd. Ar ôl yr Eisteddfod Genedlaethol yn 2027, 2028 yw ein moment ni, i adeiladu momentum, nid o'r dechrau, ond o'r hyn sydd eisoes yn ffynnu. Mae tref ddiwylliannol 2028 yn ymwneud a dod at ein gilydd. Lleisiau lleol, perchnogaeth ar y cyd, a diwylliant sy'n cael ei greu gyda'r gymuned. Dydy Machynlleth ddim yn aros i gael ei sylwi, na disgwyl am eraill. Ni oedd y dref gyntaf i ddatgan ar gyfwng hinsawdd. Rydym yn dal ati i greu. Nawr yw'r amser i agor y drysau neu hangach, cerdded yn ysgafn i'r dyfodol, a rhannu pwy ydyn ni gyda'r byd.